Avon treis onns ha Monica da Vignogn decidiu da sunar cornet. E perquei ch'ella suna aschi bugen e trenescha bunmein mintga secunda sera, ei ella dapi uonn ella musica giuvenila dalla Lumnezia. Exclusivamein astga ella ir mirar co ch'ils profis treneschan. Io selegrel fetg da tadlar e veser quels che sunan ed io sun fetg spaniada. Forsa datti da quels tgi è egl in ni l'auter tip per sunar bein. La musica che Monica viseta ei la Valberg Band. Spezial quei musicists che s'entaupan e treneschan mintg'onn mo in jamna ensemen. Quei fani per in special eveniment, numnadamain al Swiss Open Contest. Quei ei in dals impurtonts campiunadis per bands da stuors ella Svizra. Per Jan Stecher, il cornettist da Cuera, ina gronda honur d'astgar sunar ella band. Quei es per mei adüna ün highlight minch'on. Also da sunar cun da quella jot ensemen e da gnir be ün'eivna ensemen per quel Swiss Open, questo è alch extrem special. Ciao Monica. Ciao. Und, hai plaschü fin ussa? Ja, fetg bein, tuot plaschü. Schon, levas forsa noch zezzerin in la band? Sch'jeu astgel, gie. Ah, allura dadas er nuota tut oter sco che tuna. Vegn nus eine nota guardar. A Schanz sesa Monica denter profis e musicists che sunan dapi onns. Ussa co esa stat per tai? Also ich sto fetg daul e also ins ha da dretg, da seniester, da davos, dapertut. Also ich sto bien, fetg bien. Vesses ti forsa in tip per mei sco ni tgei ch'ins sto far ch'ins vegn in di forsa ecco. Also tip es trenar, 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 ir a scoula da musica, ir in quels camps, star illa musica, stgir monota trenar e davo forsa hans üna vota la schanza da zezzer inta qua. Ussa sa Monica che ch'ella ha da far. E chi sa, forsa es ella bain gleiti ella musica da Vignogn che che saja proxima finamira ni da veser ella Valberg Band.